muy fuerte por al lado de la casa. Y salí yo y le dije, oye, ahueonado, le dije, fíjate que hay niños chicos. Cállate, zapa culiá, me dijo. Y llegó y de ahí le dijo al otro, a los compañeros, le dijo, hay que esconder la moto, dijo, porque la vieja se va a sapear. Y el hermano de la Margarita, el careputa que le dicen, pasó por la casa el día anterior y los dijo, se van a tirarse, zapas culiá. Y ahí aparecieron todas, las Calilas, la Mojojojo, la Maiga, todas esas aparecieron allá con sable. Y de ahí nosotros también salimos con unos cuchillos para afuera. Y en la noche yo cansada me acosté y yo sentía que me gritaban, vieja zapa, maraca, culiá, te vaya a tenerte que ir. Encanamos y los vinimos en libertad.